Madu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu. Waduh, kalau dari kaca ganteng juga gue ya. Waduh, apa tuh? Siapanya manggil gua ya? Cabe-cabean apa janda nih? Halo. Iya, ntar gua kesana ya, tungguin aja di sana. OTW. Sendirian aja lo, udah kayak tiang listrik. Beda lah. Bedanya? Tiang listrik mah kurus, karatan, jelek. Terus kalau lo? Kalau gua mah semok, mulus, ganteng lagi. Ngapa sih lu kan? Jangan nyebut ganteng. Takut tiang listriknya denger ya? Bukan. Terus ngapa? Kemarin nih, pas gua nyebut ganteng, ada setan nongol. Itu malu setannya kali. Ah, lu nggak percayaan banget lu. Pokoknya jangan nyebut ganteng dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Main ambil baik. Pajangan kelurahan. Alhamdulillah gesit. Bapaknya pada geprek gitu. Lucu. Bener lu kan? Bener apaan lu? Kata Joker kalau nyebut ganteng ada setan nongol. Nah, terus Iya, tadi Joker nyebut ganteng. Eh, bapak nongol. lah, suwe amat lu. Lalu berarti ngatain gua setan ya? Hah? Ayam sepuh. Gua enter. Eh, jangan, Pak. Jangan, Pak. Jangan, Pak. Jangan, Pak. Jangan. Jangan, Pak. Jangan. Eh, itu bocah diliatin romantis juga ya? Bisa aja lu ah, Kang Warteg. Emang gue tukang warteg. Emang apa? Ini gak bekas apa? Oh itu mah punya Butini. Oh, Butini yang mantan girl band itu. Lah iya, emang Butini siapa lagi di sini? Rasanya kayak kerupuk ya? Lah emang kerupuk, Bang. Putih ini kan barisan ya, dia girl band ya? Tadi sih dia udah beda keyakinan. Katanya itu juga, gua denger-denger begitu. Sayang banget ya. Lu nggak mau gantiin sen? Lah, ngapa jadi gua? Eh bang, tadi gua berapa? Lu makan apa aja lu? Oh, ikan, telur, bulat, nasi sama teh hangat. Gua nggak sekalian, Bang. Berapa dia? Eh, lu apa? Telur, ayam, sama sayur sop. Nih, sama minum juga nih, Bang. Semuanya jadi 30.000. Gitu dong, Bang. Kalau gitu kan lu ganteng. Oh, gantengnya juga lu. Agak lah, gantengan lu. Gantengnya juga lu. Iya, di mana-mana lu yang ganteng, Bang. Gantengan lu. Eh, lu mau bayar apa kagak 10.000? Mana ngomongin ganteng-ganteng lu? Gantengan juga gua. Nah lo, rasain tuh kali ngambek sama lu. Lu sih ngomongin ganteng mulu. Emang enak. Lah emang beneran ganteng kan? Gua. Setan. Bujuk ngatain gua lu. Kagak. Kagak kege, kagak kege. Ubi jala, gua isep lu. Udah, jangan pada emosional. Ya apa emosi egois lu, sampo. Dia no. Eh, lu. Ya udah, tahan, tahan, Apa tahan. lu udah-udah aja. Kayak orang market lu. Setan emang gak ganteng, Pik. Cuma serem. Mukanya hancur. Kayak... Kayak lo. Lah lu ngatain gua lu. Gua kaca penyok nih. Udah. Jangan sabar, sabar, sabar. Emang di bocah ngedoja-doja banget nih dari tadi. Ngapa sih lu marah-marah mulu lu berdua? Jadi lu pada gua cerita nyampe di mana nih? Sampai Tangerang kali ya. Dasar aki-aki. Pegangin gua, Pak. Eh, sabar, sabar. Istighfar. Nyebut, nyebut, nyebut. Gua bikin But, minum, but, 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 nyebut, nyebut. Apaan itu ya? Apaan sih? Angin kali itu mah. Paling kendor itu mah. Cantelannya. Kulitnya Butini. Apaan sih lu ngelawak aja lu ah? Gua balik dulu ya. Ikut, Bang. Eh, lu kan nunggu? Nunggu apaan? Nunggu diusir. Ya, nunggu diusir. Lama-lama gua di sini merinding nih ya. Iya ya. Gua mau balik dulu ya. Gua ikut ah. Ngikut. Ya, lu ke rumah gua aja, rumah gua masak sayur pasir. Ya, boleh. Yuk, lu kalau enggak lu mandi di rumah gua aja dah, ntar gua timbain. Ya, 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 ayo, ayo, dah. Tinggalin aja dia mah. Kata mantan aku, kalau makan satu mie itu nggak sehat, jadi harus dua. Heh, biar makin sehat, makin tampan, makin ganteng, ya nggak? Biar dia terpesona sama aku. Haha. Apa ini? Siapa sih yang lempar-lempar? Nggak bener nih. Eh, siapa sih yang lempar-lempar celengan? Ganggu orang masak aja ah. Keluar sini kalau berani, nggak takut aku. Ah. Oh kau rupanya berani-berani kau ya lempar-lempar ini ya. Apaan sih? Ini gua baru datang loh sama dia ya kan? Iya. Bawa apaan nih? Bau mie gosong nih. Alamak. Aduh, lupa aku. Ah, kau sih ah. Ah, makanya mandi. Ah. Cendol, cendol, dawet, dawet. Cendol, dawet, segar, liro, 500-an. Gak pakai Ada tadi kek. Wah, paten kali nih. Nah, udah pasti. Enak nih. Wah, mantul. Enak. Udah sini bang, nongkrong aja bareng kita, ya enggak? Enggak ah, sama di dalam aja. Katanya kagak lu nongkrong juga di sini lu. Bang Joker kalau aku keker-keker lucu juga ya. Masa nih ya, tadi di warteg nih, pas gua sini lagi makan, gak ada angin, gak ada hujan nih. Tiba-tiba kaleng kerupuk jatuh, gubrak. Angin itu mah. Angin pala lu berair, kagak ada angin waktu itu. Kalian dengar ya? Pas aku masak mie, aku dilempar celengan. Oh, yang tadi lu nyalahin gue ya? Nah, iya itu betul itu yang tadi itu. Kalau gua nih ya, kemarin ketemu sama setannya. Bohong lu bang. Kalau gua bohong, dia tuh disambar geledek. Kenapa jadi gue yang sambar geledek? Kok abang bisa ketemu setan kayak gitu? Gimana ceritanya bang? Nggak tahu dah. Pas gua bilang ganteng, gua ada yang manggil. Kayak gimana? Bang Joker. Nah sama, di warteg abangnya ngomong ganteng, langsung kaleng jatuh. Aku juga sama. Pas aku bilang ganteng, celengan itu nimpu aku. Berarti apaan? Itu setan ganteng. Apa itu? Jangan nyebut ganteng makanya. Ah, angin itu mah bang. Sekali lagi ngomong angin gue gamparin lu. Terus gimana ini? Ya tau lah kalau ada begini kita harus ngapain. Apa baik ya kalau kita bikin. Kopi cobain dah. Apa? Ini enak ini. Ya gua mah lagi kagak ngopi sih. Udah minum aja. Wah, panas ya? Apaan? Kopi udah senep begini kok, udah kayak orang masuk angin. Tadi jam 5 mah gua omelin itu. Kopi diomelin. Panas. Kayak gua kagak punya pikiran. Galak kopi diomelin emang enak ngopi sih. Cuman gua emang lagi ini sih lagi kagak ngopi. Lagi mah. Bukan lagi mah. Mantep aja. Lu mau nyobain? Lah kan kalau kata orang tua kita juga pohon palem, pohon beringin duduk di tepi bubuntelan. Emang malam-malam kan hawanya dingin nih. Ya aduk kopi ada kentelan gitu. Ini, Bang. Encer begini kental. Ini kena penyakit gula gitu. Kan gula lagi mahal banget sekarang. Emang gini, Pak. Kenapa? Paling enak nonton TV. Ah, terus? Lalu jalan miring. Lah, lantas? Paling enak kita ngopi. Lantas? Kuahnya sepiring. Ini boro-boro. Ya iya, ini kuahnya agak ada ya. Nah, iya. Emang juragan kagak punya beduk ya. Ya, kita kan Lagi bujang anu di kali, sini ya, namanya orang mah mikirin ngapa namanya bujang. Gitu makan apa segala rupa. Lah kita ngejontrok di sini doang kan. Lagi kutut kali. Iya kali mah. Jok, lu nggak diundang sama si Jupri? Jupri siapa, Pak? Ya iyalah sama temen SD sendiri nggak kenal yang asal sekolah nyeker sama kita. Oh, yang dulu sekolahnya nyeker. Lah iya yang palanya korengan lih. Emang dia ngapain, Mbak? Lah kan anaknya nyunatin. Lah emang dia udah punya anak, Pak? Lah udah dua. Lah gua kagak tahu. Dingin juga ini malam ya. Kalau mau anget menabung, lu nyemplung ke tabunan. Ih, lo kagak kebakar apa? Iya kuat. Joker dong. Lah ngapa jadi gua? Joker nabun. Lah, aku balik dulu. Mana lu diusir belum tuh pulang aja? Monclong bae. Bini gua udah WA ini, suruh nutup warung. Ini ngomong-ngomong udah jam berapa, Pak? Kelihatan nak teduh banget apa udah malam sih? Iya, gua mah ninggang besok libur ya gua mah nongkrong aja terus. Ya kan amal gua makan anak Nongkrong malam. mah, Pak, di belakang sono no. Ya nggak, mules sekali. Iya. Lah, si Mamung ngapa itu motornya mati? Kagak tahu nih gua kenyala-nyala gua salah. Lah siaran apa di musola? Apaan itu? Kedinginan kali. Platinanya kali ya? Platina. Hah, Ah, yang bener apa bocah? capek buat gua nyala-nyala dari tadi nih nyala-nyala. Coba sini gua bantu ya. Kor, lu jeduk Mereka baik. baik dari sini nih. Apaan ini? Emang tadi mogok? Coba gua periksa, gua kan mantan muntir ini. Apaan nih, Pak? Ini gejala pertama mah kayaknya spakbor lu kotor, pentilnya juga buset pasir mulu. Lu jalan di laut apa motor ini? Kagak tahu. Main ke rumahnya Rocky dulu kali lu mah. Lagian nih motor kudis banget. Iya emang orangnya gua lihat apa? Orang jarang diguyangin sih, Bang. Buyuk kuning lah. Apaan ya, Pak? Ini mah spionnya kotor malih tuh lihat. Lah iya bener. Astagfirullahaladzim, lu kagak percaya sama gua lu ya? Kagak. Loh, ini spionnya kotor lantaran motor lu mogok juga. Emang lu kagak punya pikirannya sih, motor kagak tahu diurusin. Dah, coba tuh lu selah. Kalau kagak nyala, biarin gua yang apa sih namanya? Gua yang benerin, gua bawa yang ke bengkel. Tadi mah api, Pak. Ini mah kagak nyala-nyala gua Api apa tabunan? Lah, Kata gua apa ya kayak? iya dia ya. Iya. Udah gua, Kagak punya pikiran. udah gua balik dulu. Makasih ya, Pak ya. Nah, pulang. Jago banget dah lu. Pokoknya Hah? Ini perlu kan? Yo, entar. Ntar makan warteg gua gratis. Oke. Ya, siap. Ya, hati-hati ini Ya. beling. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Mamung, Masih mamung. balik yuk ah. Ayo dah, udah tengah malam nih. Emak gua masak sayur pasir. Ayo Kalau lu mau ke rumah gua. Nah, oke, gue ngikut ya. Ya, begini gua. Yuk. Apa itu ya? Ah, paling cuma haluan. Alamak, paten kali nih. Susu BH brand. Ternyata BH ada brandnya ya. Paten nih. Astagfirullahaladzim. Ah, ngagetin aja ah. Udah tau udah malam kayak gini masih aja aku duduk-duduk di situ. Udah lah, aku lanjut tidur ah. Loh, terus yang duduk situ siapa tadi? Apaan sih? Bukannya tadi duduk di situ? Orang gua habis nongkrong sama Baba di depan. Terus siapa yang duduk di situ? Nggak tahu, ngigo kali lu ah. Udah gua ngantuk nih, mau tidur. Terus yang duduk di situ siapa? Ah, ya udahlah. Burung dara mana sarangnya, dengar suara mana orangnya. Lu masih ngebetakin Astor, Pi? Kagak, Pak. Lu bagus kalau begitu mah namanya nggak bater lu. Iya, jangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Duduk ya, yang diri lu kayak ibu-ibu pengajian. Ngomong-ngomong lu udah pada makan? Belum. Sama berarti, Pak. Gua kata mau naktir kita ya. Lah iya. Genteng madrasah. Mbak, kalau kita rajin bermalas-malasan itu disebutnya rajin apa malas, Mbak? Lo tahu? Lah, kok nggak tahu lu, Mbak? Sekarang begini, Mbak. Kalau sabun jatuh ke WC, yang kotor apanya? WC-nya apa sabunnya? Lo tahu lu ngapa jadi sebleng amat sih lu? Lah, gua kan cuma nanya, Mbak. Pertanyaan lu kagak sembabat, bakul bujut. Nih, sekarang gue yang nanya ya. Apa perbedaannya malam Minggu sama malam Senin? Apaan? Itu doangan kagak tahu lu. Kalau malam Minggu besoknya Minggu, kalau malam Senin besoknya Senin. Bos. Lah emang iya? Orang tua-tua sekarang tergila-gila emang. Hah? Lu ngomong apaan? Nah, ngomong apaan? Jangan, Mbak, jangan. Ngomong apaan lu? Jangan ketawa. Aku lagi nonton TV, sayang. Namanya bagus banget, Bang. Ganggu aja nih, aku lagi video call. Love you. Ya udah ya. Ada aja. Si Ucok kemana ya? Udah sebulan nggak pulang-pulang deh. Iya ya, si Ucok kemana ya? Katanya sih kemarin dia pulang kampung. Masa ia pulang kampung betah banget deh. Kenapa sih lu bengong aja? Semalam aku digangguin setan ganteng. Di mana? Ya di sini, nyamar jadi Joker. Jangan-jangan setannya Joker. Joker. Maksudnya gimana sih? Jadi semalam aku ke kulkas. Sampai kulkas, aku ngambil susu BH brand kan. Nah udah itu pas aku tutup, ada Joker di kursi goyang itu. Pas aku tanya, dia diem aja. Udah aku tinggal. Tiba-tiba si Joker nongol dari pintu. Aku tanya, apaan sih? Apaan sih? Gitu. Ah, bohong kali lu. Tak apa-apa kok, orang ini serius kok, serius kali ini. Tahu lu. Untung ganteng kau. Tuh kan. Lu sih ngomong ganteng. Iya lupa aku. Angin kali itu mah. Lama-lama gue sedot nih ubun-ubun lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu pada kenapa sih? Kayak ketakutan begitu? Ada si ganteng. Ih, suara apaan itu? Ker, lihat sono kerah. Kagak, gua takut. Ih, elah lu takut ah. Kau udah tua pun masih takut aja. Yaudah dah, gua aja. Jadi kenapa itu? Jadi kenapa? Coba lah, coba lah tolongin itu. Kagak takut. Aduh, itu gimana? Oh Enak lo gua kerjain. Ah, dasar anak pau. Kagetin orang aja nakut-nakutin kau. Kampret lu ngapain sih lu begitu lu ah? San, San, itu di belakang lu, San. Ya, pingsan, pingsan. Hah, tolongin, tolong. Tolongin, tolongin. Buset, ganteng banget gue ya. Udah kayak supir angkot 02. Ganteng banget gue ya. Ganteng banget gue ya. Waktu itu emang dia mau pulang kampung bilang ke gua. Tapi pas di pinggir kali, kata Ucok kayak ada yang manggil dia dari dalam air gitu. Terus gak tau kenapa. Dia nyebur deh. Dia mau minta tolong ke kita buat nemuin badannya. Jadi gitu bang ceritanya. Oh, ya bagus lah. Bagus. Kesian lah. Udah kalau gitu kita cari yuk. Bareng-bareng, ayo. Ya udah yuk. Ayo. Eh, kenapa ini? Kok gelap? Ikut gua yuk. Wah!